Kule ividiyo ke sizobe sijonge ukuba islope singasifumana kanjani. Indlela zininzi, kodwa ke masikhe siqale sijonge apha senze umzekelo. Sidinga nje iipointi ezimbini kuze sibe nawo umgca, kuze noko ucace ukuba ubheke ngaphi. Ke ngoku sizokhetha iipointi ezimbini, osogqiba kwethu sikhangele ukuba islope sithini. Ipointi yokuqala singayikhetha sithi ngu -1, 3. Okay, osogqiba kwethu sizoqala ku-0, 0 lo siqala kuye siye ku--1. Simbhale nje, andiyathemba uba uyacaca, kodwa le nto ndibhala ngayo ayibhalisi kamnandi ncam. Usogqiba kwethu ke sikhangela no-3. U-3 yena ufumaneka kwi-y axis kuba yi-y coordinate yethu. Elaa chokoza ke lethu liluhlaza lilo elichazayo ukuba iphi na laa point. Ipointi yethu yesibini ke ngoku iyawuba ngu-2, 1. Leyo ke siqala ngokukhangela u-x. U-x siya kabini ngasekunene, sibhale u-2 wethu phaa. Osogqiba kwethu sinyuke kanye, sikhangela u-1 wethu, sibeke ichokoza lethu elityheli. Siyaqaphela ke ngoku uba sidinga nje iindawo ezimbini, amachokoza amabini, kuze umgca uzobeke kakuhle ucace apho ubheke khona. Siyawuqaphela ke lo mgca wethu ukuba ukekelele kweli cala lingasekhohlo. Loo nto ke ibalulekile kuba funeka sikhumbule ukuba xa umgca wethu ume njalo, islope sethu kuzonyanzeleka impendulo yethu ibe negative, ngenxa yokuba siqala ngaphezulu ekhohlo sisiya ngasekunene. Ifana mhlawumbi umzekelo ne-x-axis. Kwi-x-axis xa sisukela ngasekhohlo sisiya ngasekunene, amanani ayenyuka, kanti xa sibheka ngasekhohlo sisuka ngasekunene amanani ayehla. Ngoko ke apha singathi mhlawumbi singayijonga ukuqalela ezantsi sinyuke, kuba sisiya ngasekhohlo sinyuka, islope sethu sizoba negative. Sizikhumbuze ke nokuba islope yintoni kanye kanye. Islope linani elisichazelayo, elisicaciselayo ukuba umgca wethu unyuka njani, okanye mhlawumbi sibeke ngenye indlela sithi ucacisa ukunyuka kwawo umgca wethu uba ukangakanani na. Islope enye indlela yosibeka ngulo m, nangona ke singamazi uba lo m umele ntoni. U-m kodwa ke umele u-change in y over i-change in x. Le triangle ke khumbule ukuba imele udelta, kodwa imele nje u-change in. Uzuyikhumbule nje loo nto, ungothuki mhlawumbi xa uyibona. Loo nto ke isinike u-rise over run. U-rise over run naye ke ayonto enosibhida kakhulu, kuba siyacinga kuba u-rise yila change in y, u-run ibe yila change in x. U-rise kukunyuka okanye ukwehla kwethu kwi-y axis, u-run abe kukubheka ecaleni kwethu kwi-x axis. Masiqale ke sijonge u-rise wethu apha kulo mgca wethu. Siqale kulaa point le iluhlaza. Sorry. U--2 ke siyaqaphela uba siye sehla. Loo nto ke yabe seyisixelela ukuba inani lethu lizorhoxa kuba sehla ke kwi-y axis. Usogqiba kwethu sisuka ke ngoku apho kuloo point sibheke ngasekunene. Siya ke ngoku ku-2 sisuka ku--1, loo nto ke isinike uba ngu-3 oqhubayo. Xa sesiyicacisa ke ngoku ngu--2 over 3 islope sethu. Kodwa Esi slope sethu sisenako ukusifumana singekazobi nozoba apha kwigraph. Sentsho uba mhlawumbi xa sithi singxamile siyabhala kwi-test okanye kwi-exam, singayibala singakhange siyizobe noyizoba. Nantsi ke indlela elula yoyenza loo nto. Siqale ngepoint engu--1 3, sisebenzise yona as u-x2 y2. U-3 ke ngu-y2 wethu, u-1 abe ngu-y1 wethu. So thi 3 minus 1 over u--1 minus 2. Ukhumbule ke ukuba u-y oqale ngaye ngaphezulu kufuneka ahambelane no-x oqale ngaye ngaphantsi, kwinani ngaphantsi. Uzuyiqaphele loo nto kuba if uyibhudile kwalapho impendulo yakho ayizuba right. Ngoko ke siyaqaphela ukuba impendulo yethu iphuma ifane nale yokuqala njengesiqhelo ke, kuba islope somgca omnye sizofana nokuba sibheke ngakweliphi na icala. Siyaqaphela ke nalapha ukuba besisenako uqala ngo-1 endaweni yokuba siqale ngo-3, ibe ngu-1 minus 3 over 2 minus u-minus 1. Loo nto ke izosinika u-1 minus 3 ngu-minus 2, u-2 minus minus 1 asinike u-3 o-positive. Iphinde isinike impendulo efanayo. Ispace sam asikho sininzi kakhulu apha, ngoko ke isenongacaci kakuhle, kodwa into ebalulekileyo yoba uyiqaphele ukuba noba ubheke ngakweliphi na icala impendulo yakho ihleli izofana. Masike sijonge eminye imizekelo ke ngoku. Ngoku ke mhlawumbi masiqale ngepoint engu-5 2, silandelise ngepoint engu-3 5. Ipoint yethu ke yosibini yaba ngu-3 5. Khumbula indlela esiyibala ngayo, sithi y2 minus y1 over x2 minus x1. Apha ke akho need yoba sibe siyizoba. Sizoqala ngo-y2 wethu ongu-5, siye sithi minus u-y1 wethu ongu-2 over u-x2 wethu ongu-3 minus u-y wethu ongu-5. Loo nto ke isinike u-3 over 2. Kodwa ke u-2 lo ungasezantsi ngu-minus 2. Loo nto ke isinika u-minus 3 over 2. Masike siphinde sijonge ke omnye umzekelo. Sizocacisa nje kwale nto inye ukuba islope siyakwazi usikhangela singakhange sisebenzise umzobo. Iipointi zethu ke niyaziqaphela apha uba ngu-1 2 kunye no-4 3. Islope sethu sikhumbule ke ukuba sisibala ngokuba yi-change in y over i-change in x. Ngamanye amazwi u-y2 minus y1 over x2 minus x1. Singaqala ke phaa ku-3, leyo siyibize ngokuba ngu-y2 wethu, ibe ngu-3 minus 2, u-2 ke ngoku ngu-y1 wethu. Loo nto ke sizoyibeka over sokukhumbula ke kufuneka siqale kwangale besiqale ngayo ngaphezulu, u-4, sithi minus u-1, lowo ke ngu-x1 wethu, u-4 ngu-x2, u-1 ngu-x1. Impendulo yethu ke iphume isithi 3 minus 2 equal to 1 over 4 minus 1, loo nto ke ngu-3. Loo nto ke ngu-1 over 3 islope sethu. Sisenako ke noyiguqula siqale mhlawumbi ngeli nani lingaphezulu u-2, sithi minus 3. Kodwa ke khumbula kuba siqale ngo-2 kwinani ngaphezulu, funeka siqale ngo-1 kwinani ngaphantsi, u-1 minus 4. Loo nto ke ngu-2 over 3 over u-1 minus 4, isinike u-minus 1 over minus 3. Kodwa ke u-negative no-negative xa zohluliwe ziphuma zi-positive. Qaphela ke ukuba ziyafana ezi zinto, le ingaphezulu nale ingezantsi. Into ebalulekileyo ke ndifuna ningayilibali le, ukuba xa uqale ngo-y we-coordinates ezithile, funeka ulandelise ngo-x waloo coordinates ezithile. Funeka xa uqale ngale ngaphezulu, funeka uqale kwangaleyo ezantsi, u-y y. Ngoku ke sizophinde sijonge ngaphambili kwenye ividiyo uba ifumaneka njani na i-y-intercept. Khumbula iformula yomgca ngu-y equals mx plus b. U-m yona sislope sethu. Xa usazi islope, uyazi ne-y-intercept yomgca, unayo yonke into oyidingayo ukuze ukwazi uwuzoba umgca wakho. Sizokhe siyijonge ke leyo kwividiyo engaphambili. Ndiyathemba ukuba le iye yacacisa kakuhle noko, ayanibhidisa kakhulu. Kodwa ke ze niphinde nijonge ezinye iividiyo ezilandelayo.